Siema widzowie, to mój kolejny film na moim kanale. Dzisiaj przenosimy się z komputera do prawdziwego życia. Będziemy jeździć na moim kładzie ASICS 125. Dzisiaj będzie mniej gadania, a więcej jeżdżenia. Zabieram was w teren. No to koniec tego filmu. Dajcie znać, czy wam się podobało. Ja bym chciał więcej takich filmów nagrywać i może wjechać do jakiegoś błota. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia.